Nyob zoo sawv daws na yom. Yam li qhov kev pas tas los yog qhov kev kuv qhia tas los ntawd kuj yog qhia txog ntawm kev ua lub nruas neeb. Yog li ntawd qhov uas txuas ntxiv no mus ces peb ho yuav los ua tus kuam thiab ua lub rwj neeb hauv program Blender no yom. Yog li ntawd nej ho los saib seb ho yuav ua li cas, yog tus nyiam ua 3D lawm no ces yuav los tsim khoom, yuav los txua khoom ces los txua hauv no. Yog li ntawd peb los txua seb yuav ua li cas yom. Peb muab lub hub xib ces lwm na. Ces los ntawm no ces peb nyem tus shift thiab tus A yom, ces los rau qhov mesh no ces los ua lub rwj neeb ntej yom, ces peb los rau ntawm qhov torus no na, torus li no. Ces thaum nej lwaj los li no no ces nej txhob txawm khij rau qhov twg li yom. Ces nws tau lub zoo li no ces lub plawv no tseem loj loj peb tseem yuav kho, ces nws yog nej khij rau hauv no ces pawv kiag ces nej tau ua dua na. Ces nej los rau ntawm qhov ntawm no nws muaj ib qho menu tseem tawm ntawm no na, nej nyem rau qhov ntawm no. Ces nws yuav muaj qhov tias minor radius no na yom, nws muaj qhov minor radius no ces yog tias qhov uas hauv qab ho loj thiab nej nyiam seb nws loj los nws me li cas na. Ces nej rub txoj no na yom, kom nws loj li nej lub siab xav na. Ces piv xam yam lub rwj neeb, peb ua loj, nej ua loj li no nej saib puas zoo nkauj yom. Li no ntxim zoo nkauj lawm no ces nej ua li no yom, kuv muab kho ua 0.4. Ok. Li no zoo nkauj lawm no ces yog peb yuav li no peb nyiam lawm no ces nej mam li tik khij rau qhov twg los laib yom, ces cov menu no ploj mus ces peb yuav kho tsis laib os, ces khij li no ces nws ploj yom. Ces tau li no, tau lub rwj neeb li no lawm no ces nej khij rau rwj neeb li no na, ces nej nyem tab mus rau edit mode, tab li no kom nws nkag los rau edit mode rau no yom. Ces thaum nws los li no lawm no ces nej khij rau daim nab pheem no, peb yuav los xaiv cov nab no yom, nej khij rau no kom nws txhob xaiv li no tso, ces nej nyem tus alternate, lub pub alternate yom, ces khij rau ib daim no. Thiab qhov no los ib yam yom, nyem shift nyem pub alternate khij daim hauv no thiab. Ces nws yuav xaiv tag nrho thoob plaws ib hom li no yom. Ces nej nyem S tus Z no ces nej muab rub li no kom nws dav zog los tom ntej no. Li no no yom. Thaum tau li no lawm ces nej nyem tus X no ces kom nws lwm no yom, ces peb yuav lwm ces nej los lwaj qhov face no na. Li no ces nws lwm ces li no. Ces qhov no yog lub rwj neeb yom. Thaum tau lub rwj neeb li no lawm no ces nej rov qab nyem tab rau tom object mode. Nyem tab mus ces tawm los li no. Ces thaum los li no lawm ces nej saib nws muaj liam li no ces nej khij khuam no mus rau qhov shade smooth yom, khij khuam ces mus rau shade smooth li no. Ces nws yuav ntaug lees li no rau yus yom. Ces qhov ntawm no yog tias ho ntaug dhau nej ho tsis nyiam li no no los nej los kho rau ntawm qhov ntawm no na. Los rau ntawm lub peb ceg ntawm no ces los rau qhov normal no ces nej tiv qhov auto smooth. Nej tiv qhov auto no ces nej saib li no yom, zoo li no ces nej txav tus lej 30 no nce. Nej txav nce siab ces nws smooth siab xwb na. 40, nce txog 40 li no na. Ok. Ces thaum tau li no lawm no ces kuv qhia nej tias ib yam li yog nej txua khoom ua no los nej pheej nyaj nyam txua kom nws tsis txhob hnyav hnyav heev na, yus coj mus siv thiaj li tsis daig daig, qhov thiaj li tsis qeeb qeeb yom. Yog li ntawd yam lub rwb no no ces peb tsuas xav tau lub phais noj thiab xav tau li no xwb no ces peb tsis xav ua kom nws tuab ntxiv lawm yom, tab sis qhov no nws ua nyiam nyiam li no ces peb tias peb ua kom dag kom zoo li nws tuab tuab na. Ces nej rov qab mus rau edit mode li no na. Ces nej muab txoj xib saum no yom, tiv txoj xib no ces shift kov alternate. Ces peb los ua kom nws khwv li tuab tuab xwb na yom, ces nej nyem lub pub alternate ces khij rau txoj xib no na. Thaum tau li no lawm ces nej nyem tus E, tus E tag ces nyem tus Z, ib nyuag rub los li no yom. Ces nyem tus S, Ces muab rub, nyem tus S yom, ces muab rub kom nws, nej nyem tus E, tus Z, ces rub los me no, ces nyem tus S, ces muab ua kom nkaum me ntsis li no yom. Ok, li no xwb ces lawv saib sab nraud tuaj ces zoo nkaus tuab tuab lawm xwb yom. Ces hauv no los ib yam, peb nyem alternate ces nyem txoj xeeb hauv no, nyem tus E, tus Z ces ib nyuag rub saum toj li no, ces nyem tus S, muab ua kom nws qhawv no rau hauv no yom. Li no na, ces kom yus saib es kom ntxim li nws tuab tuab xwb, vim rau qhov tias peb yuav rau qhov kom no kom nws tuab los yeej laib yam nkaus, yog nej ho nyiam li ntawd yom, tab sis ua ntawd ces ua rau hnyav tshaj qub lawm ces peb phab nyaj nyas mus kom nws sib sib no yom. Ok, ces nyem tab rau tom no ces nws rov qab los rau ntawm object mode. Li no xwb ces twb tau lub tswb neeb lawm yom. Ok, ces toj pais ces peb ho los ua tus kuam, peb muab lub no txav tom ntej yom, tus G, tus X txav tom ntej no. Ces peb los ntawm no peb los nyem shift A, tus kuam no yom, tus kuam ces peb los rau ntawm qhov no, shift A ces los rau qhov mesh. Kuv yuav siv lub qhov no, nws muaj ob lub li no no yom, nej nyiam lub siv lub cone no los tau, lub cylinder tau, nej saib lub cone no ces nws zoo li no yom. Tab sis mas kuv tsis siv lub no no yom, kuv yuav siv lub cylinder, kuv mam ua li ntawd na. Ces nej shift A los rau ntawm cylinder ua lub thauj li no na. Ces nej los ntawm no qhov menu tawm no ces nej los muab qhov no tiv nothing li no, kom nws txhob muaj dab tsi khwb li no yom. Thaum tau li no lawm no ces nej nyem lub poom R, ces tus X ces sau 90 li no kom nws tig li no yom. Thaum tig li no ces nyem S ua kom me me ntsis. Ces nyem control A mus rau qhov apply scale rotation ntawm no yom. Li no. Thaum tau li no ces nyem tab mus rau edit mode li no na. Ces los tiv txoj xiab saum no li no, ces los click rau ntawm no na. Nyem alternate ces click rau lub no kom tau ib hop li no ces nyem tus G, tus Y no ces rub kom ntev. Nyem tus lej xya saib saum ntuj tuaj yom, seb ho ntev mus li cas. G, Y, pab mas ntev peb tus kuam yog ntev li no xwb yom. Thaum tau li no lawm no ces nyem tus S, ces rub ua qhab nyem li no kom muab nyob loo li no kom me yom. S li no ua kom me ntxiv. Ok, thaum tau li no ces nyem lej ib. Nyem lej ib ces nej yuav pom li no yom, nej yuav pom li no, pom sab tom no tuaj. Ces nej mus tiv rau lub saum no na, tiv rau lub cab no kom nws tawm cov cab li no los ces nej los ntawm no yom, nej los tiv rau qhov wireframe no kom nws pom kaj kaj zoo li no na. Ces peb yuav xaiv li no no yom, peb yuav xaiv li no na. Xaiv tag nrho cov hauv sab hauv qab no. Peb yuav nyem tus X ces peb muab lwm no, peb lwm tiv qhov vertex ntawm no yom, lwm pov tseg. Qhov no los peb zoom kom ze ze, peb yuav tau muab lwm thiab yom, qhov no. Peb ua ib sab xwb no yom, X no ces vertex li no. Thaum tau li no tag lawm no ces rov qab los tiv qhov wireframe no mus rau sab tom no yom, tiv lub tom no. Ces nej saib nej tau tus kuam zoo li no na. Zoo li no yom, tab sis nws tsis tau nkhaus na. Yog li ntawd peb yuav los muab ua kom nkhaus peb ua li cas yom? Nej tshaj plaws peb los muab cov no add rau yom, peb add no ces nej kod alternate. Nej los click txoj xiab no dua na, click txoj xiab no. Ces los kod alternate ces click txoj no, no ces nyem tus F, F ntawm lub keyboard yom, no ces nws kaw li no. Sab nram no los ib yam yom, nyem alternate click rau no, nyem F, ces nws kaw li no rau. Qhov no ib yam yom, nyem alternate click txoj xiab no, nyem F, no ces nws kaw li no rau tag no yom. Thaum kaw li no tag lawm no ces ib yam li txoj xiab ntawm no, ib pliag peb mam kho yom. Ces nej los nyem rau daim phaj phiaj no los lawm, nyem li no yom, ces los tiv rau li no. Ces nyem tus lej xya saib saum ntuj tuaj. Qhov no peb tau muab txiav li no rau yom, nej click rau ib daim no, nej nyem Control R. Yog no ces nej click saib ib teg ces ib nyuag txav ntawm ntej no li no yom. Li no. Ces nej mam rov qab los sab tom no yom, los nyem rau daim ntawm no. Click daim saum no tso yom, los nyem rau daim ntawm no. Ces nyem lej xya kom saib saum ntuj tuaj li no. Ces nyem tus G, ces tus X, ces txav lub no kom nws nkhaus li no. Tus G, tus V kom ib nyuag lus rau ntawm ntej no yom, ntev dhau lawm. Li no na. G tus X li no txhob nkhaus heev thiab yom. Ces thaum tau li no ces nws zij zij li no na yom, nws zij zij li no. Ces peb tsis xav kom zij no ces peb nyem tus R, ces nyem tus Z, ces tig li no kom ncaj ncaj no yom. Ces ntawm no los ib yam na, peb los tiv txoj xib no, los tiv txoj no ces nyem alternate, ces click txoj xib no, ces nyem tus R, ces nyem tus Z, ib nyuag tig li no kom nyob nruab nrab li no yom. Thaum tau li no lawm no ces nyem tus Control B, Control B na yom, ces rub. Nws ob theem li no ces nej kiv lub qe qaum ntawm nej lub mouse kiv mus yom, kom nws ua no ntau theem li no ces rub li no. Ok, li no xwb nyaj tau lawm yom. Thaum tau li no lawm ces click saib ib teg, li no xwb. Li no xwb ces twb tau tus kua lawm yom. Twb yog qhov ntawm no yog hais tias nej ho tsis nyiam tiaj tiaj li no ces nej los ze zoo li no yom, nej nyem alternate click txoj xib ntawm no. Qhov ntawm no mas txhob click txoj hauv qab no na yom, no na. Ces nyem Control B, ces ib nyuag rub li no. Muab nqis los kom txhob ntau yom, kom nws txhob zuag zuag heev xwb yom, kom nws npub tsawv li no. Li no na yom. Thaum tau li no lawm ces nyem Tab mus rau tom Object Mode. Ok, ces peb twb tau tus ib sab kuam li no yom. Peb ua ib sab xwb ces peb mam li muab ua ob sab na. Thaum tau li no lawm no ces nej saib tseem muaj cov kab no nej click khuam no ces mus los rau nws qhov Shade Smooth li qhov kuv qhia nej tas zog ntawd yom. No ces nws ho ntaug dhau tsis pom txoj xib no lawm no ces nej los rau ntawm qhov Auto Smooth ntawm no. Los rau ntawm lub hub xam ces no ces tiv qhov Auto Smooth no, qhov no 30 oo xam. Ces nej saib saib puas muaj qhov tseem zuag, yog muaj no ces nej phwm qhov no mus ntxiv. Twb yog li qhov ntawm no kuv muab rub mus kom 45 kiag yom. Ok, 45 li no ces qhov twg los nrog lees xwb yom. Ok, thaum tau li no lawm no ces peb nyem rau Tab rau hauv Edit Mode li no, nyem tus A, nyem tus G yom, ces tus X, ces muab txav tom ntej no. Txav kom txhob nyob hauv nruab nrab na, kom dhau txoj xib ntsuab ntsuab li no. Ces nyem Tab rov qab los rau tom Object Mode li no. Ces peb yuav los ua ib tug nyob sab tom no thiab yom. Tus no peb copy tsis laib yom, yog peb copy no mas nws yog ib sab tas li xwb ces nws tsis yog sab uas nws khwb sab tod tuaj na. Ces peb tau ua sab tod mas nws tsum koom mus ib sab lawm no na. Ces nej los rau ntawm qhov no na, los click tus no daj daj li no. Ces los rau sab tom no no tus kas ces ntawm no yom. Ces los Add Modifier no, ces nej los add qhov Mirror ntawm no na, qhov ntawm no. Tiv li no rau, tiv li no rau ces nej saib tus kas X na yom, tus kas X tiv li no ces nws yog nyob tom no. Nws muaj ib sab nyob tom no ntxiv thiab. Ok, li no xwb yom. Ok, ces ntawm clip ntawm no kuv los qhia nej peb teeb li no xwb, ib pliag kuv muab qhov file no upload rau hauv nej ho coj mus rau xim saib li cas yom. Qhov no kuv mam los ua clip rau xim rau peb tom qab ntxiv rau lub tswb neeb no thiab tus kua ntawm no yom.